témoignage. Mein Zeugnis. Comme on m'a dit de rendre ça court, Sie haben gesagt, ich soll das kurz machen. je vais laisser le commencement Dann lasse ich den Anfang. et je vais prendre la fin. Und ich mache ganz zum Schluss. Bon, voilà mon bébé qui est là-bas. Dort ist mein Kind. Quand je devais prendre avant que je ne prenne sa grossesse, Bevor ich schwanger geworden mit dem Kind, les docteurs m'ont dit que je ne pourrais plus enfanter parce que bon, je suis âgée, 45 ans, 46 ans, c'est impossible, l'enfant sera anormal, l'enfant aura des problèmes, ceci, cela. Und bevor ich schwanger geworden mit meinem Kind, hat der Doktor gesagt, das geht nicht mehr, die sind viel zu alt, die werden Probleme haben. Eben die ganzen Sachen, die sie den Frauen sagen, wenn sie ein gewisses Alter haben. Donc, ce n'est pas la peine de tomber enceinte. Et puis bon, même ils ont fait des analyses, je ne pourrais plus avoir d'enfant d'après. Sie haben gesagt, dass sie gar keine Kinder mehr haben kann. Sie haben auch verschiedene Untersuchungen gemacht und haben total davon abgeraten, nochmal schwanger zu werden. Et j'ai dit au docteur, moi je suis malade, je veux être guérie. Ja, der Doktor sagt, wenn ich krank bin, will ich geheilt werden. Et je veux aussi un enfant. Und ich möchte auch ein Kind noch. Il dit ça, bon, lui il trouve rien, il sait que je suis malade, je suis libre, il ne peut rien faire pour moi. Er hat gesagt, ihr seid nicht 100% gesund, aber ich kann für euch nichts machen. Il m'a envoyé dans le grand hôpital. Er hat mich ins Hospital Eux verschickt. aussi, ils ont cherché, ils n'ont rien trouvé. Dort haben sie auch Untersuchungen gemacht, aber sie haben eigentlich nichts gefunden. Quand je suis revenue chez le docteur, Als ich zurück bin zum Doktor, il était découragé pour dire, mais je sais que tu es malade, mais vraiment je ne vois rien. er hat gesagt, ich weiss, du bist nicht 100% gesund, aber wir finden nichts. Je lui ai dit, Ich habe ihm gesagt, vous les docteurs, die Ärzte, vous n'êtes que les hommes. die sind nur Leute, die sind nur Menschen. Vous êtes limités. Die sind limitiert. Mais ce que vous, les hommes, vous n'avez pas vu, Aber das, was ihr nicht sehen oder nicht seht, Dieu le voit. der Herr sieht es. Ce que vous ne pouvez pas guérir, Das, was ihr nicht heilen könnt, Dieu le guérit. der Herr kann das heilen. Parce que rien n'est impossible à lui. Weil nichts ist unmöglich für den Herr. Et Und je suis rentrée dans la maison, j'ai prié, j'ai jeûné, j'ai dit Seigneur, ich bin heim, ich habe gebetet, ich habe je veux gefastet avoir un enfant. und habe den Herr gebeten, ich möchte ein Kind. Et le Seigneur m'a exaucé. Und der Herr hat mich erhört, mein Gebet. Avant que je départe, d'abord, j'ai dit à mon docteur que Sarah était âgée, elle avait fait un enfant normal et qui n'était pas handicapé, qui n'était pas Gesagt, dass Sarah sehr alt war und ein Kind hat noch bekommen und das Kind war auch nicht irgendwie geschädigt oder Mongol oder irgendetwas. En ce temps même, je n'étais pas enceinte, et puis je lui disais des choses comme ça. Dann bin ich aber gar noch nicht schwanger, aber ich habe ihm solche Sachen erzählt. Ce qui m'avait plu à mon docteur, c'est que bon, tout ce que je disais, il croyait, il dit oui, vous avez de la foi, vous avez de la foi. Was mir gefallen hat bei meinem Doktor ist, er hat mir immer gesagt, er hat mich eigentlich nicht so abgedingt, er hat gesagt, ihr habt Glauben, er hat mich noch so quasi unterstützt. Et après ma prière, Und als ich nach den vielen Gebeten, die ich gemacht habe, bon, en songe, le Seigneur m'a montré qu'il m'avait délivré des maux dont je souffrais. hat mir der Herr gesagt, dass er mich befreit hat. Donc, le mois qui a suivi, Im nächsten Monat j'étais tombée enceinte. bin ich schwanger geworden. Gloire à Dieu. Der Herr sei gepriesen. Maintenant, mon accouchement arrive. Nachher ist meine Zeit gekommen, wo ich Le gebären docteur dit, ah, le cas est grave, l'enfant vient avec la siège, on ne peut pas vraiment te laisser comme on va t'opérer. Und der Doktor hat gesagt, das ist schwierig, das Kind ist verkehrt, oder? Kommt nicht mit dem Kopf voran, das ist schwierig, wir müssen hier operieren. J'ai dit au docteur, non, je ne peux pas être opéré. Und ich habe gesagt, nein, ich will nicht operieren. Le Seigneur fera quelque chose. Und der Herr wird sicher etwas machen. Donc, quand l'heure d'accouchement était arrivée, In dieser Zeit, als ich geboren habe, j'étais dans une salle d'abord normale. bin ich zuerst im normalen Gebärsaal, Quand ils m'ont regardé, wo sie gesehen ils haben, ont vu que c'était grave.
was schwierig Ils ont wird. changé de salle, j'étais dans une grande salle où il y a des appareils maintenant. Dann haben sie mir in eine andere Saal, wo es eben all die Apparaturen hat. Et donc, je leur ai demandé, mais pourquoi tous ces appareils? Warum sind da all die ganzen Apparate? Madame, ne vous inquiétez pas, Tut euch nicht tout beunruhigen, va bien. alles wird gut. Et je l'ai dit, je devais faire opérer, je Ich ne habe sais pas ce que gesagt, je ich will nicht, dass der mich operiert. Alors, elles m'ont attendu et je priais. Und sie haben gehört, dass ich bete. Et quand je priais, parce que c'était dur, quand elles me disent de pousser, en tout cas rien ne bougeait. Wenn sie gesagt ich soll pressen, hat sich nichts bewegt. Et que je priais, Und als ich da gebetet habe, elles viennent dire, madame, qu'est-ce que vous dites? und sie ist gekommen, ich gefragt, was sagt ihr? Je dis, non, je parle à mon Dieu. Ich habe gesagt, ich rede mit meinem Herrn. Et à chaque fois, quand je commence à prier, elle dit, vous voulez quelque chose? Jedes Mal, wenn ich betet habe, haben sie gefragt, Je dis, je parle à mon Dieu. ich habe gesagt, ich bete mit meinem Gott. Alors, quelques heures, Nach ein paar Stunden le Seigneur a opéré de ce miracle hat der Herr das et l'enfant est né. gemacht, dass das Kind wirklich geboren wird auf natürliche Elle Art. est normale. Sie ist auch ganz normal. Je rends gloire à Dieu. Ich preise